Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bábbain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Miyo onórar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun ziín UN or mazé Rohingyar mabalar babote uggúa high level conference ódde ibár mazé boyan ókkol diyé dé. Foila sáto UN General Assembly r President asé dé ibár torfóttun boyan diyé, baade Secretary General or torfóttun nomainda uggúaye boyan diyé, baade special envoy zibá niki asé Bormar babote Secretary General or torfóttun ibáye boyan diyé, baade Rohingya koumor torfóttun zibá niki Miss Wai Wai Nu asé ibár torfóttun, baade Mister Rofik Hussain ibáttun, baade Lucky Karim, baade zibá niki Mastor Soiyodullah itarar torfóttun boyan diyé, aró héndilla bout decór torfóttun, ar European Union inor torfóttun boyan diyé dé, ére ekkán ekkán zodi lage dé óite gile onórar muúntu házir goríyum. Foila sátot UN General Assembly r President ódda Wai Wai Nur torfóttun boyan diyé dé, inore onórar muúntu zahir goríyum buli acá gorír. Ehá, zibá niki UN General Assembly r President asé, ibár torfóttun hoódde, Rohingyar gór furai de félaiyé, baade házar házar mari félaiyé góror dhakor manúic, acá ziín asé iín hótom ói zargói. Aijja 8 bosór foijjonto miliyon Rohingya Bangladecór mazé sára loiyé dé, mojbur óiyoré ehón foijjonto górot zai no fare. Ar zai no fare dé no fare, taráre hána ginódde añára duniyai di no farir, tarár zef káli nitti, tará nitti sintat, onótto mane añárar mabola hál óibo fán en hoiyóre tará nitti acár mazé asé. Aijja 5 miliyon foijjonto Rohingya ziín niki bidecór mazé asé, itará yó beca beci sintat, nizor góror mazé wafes hoçé keéngorí zai faijjum, zaka ziín Malaysia, Thailand eçé asé, itará yó beca beci duk far, legal kanuni protection no fonor zoriya. Ar endilla 8 bosór foijjonto Rohingya ziín niki 3.5 miliyon asé, itará beca beci duk tokolifor hálotot. Aha, Bangladecór mazé endilla 14 lak foijjonto Rohingya yó zindigi gorér, ar Arkanor bútore endilla 3.5 lak yáto 5 lak foijjonto asé, ziínor abas oré fúnile dil hafe fán endilla hálot boni giyé goi. Yiánolla buliyóre Bangladecór sára loi de itaráre háliga Bangladece endilla sóli no faribó, añárattú yó itarar mojburire buza foribó, yiánolla buliyóre hána finar modot hámoka zoruri lager. Baade Rohingya refugee asé dé hítara dinor mazé bicíttu ek hottó bát hái faredde, añára didde híin loiyóre. Baade ziín niki dabai ocúd asé, iíno beca beci zorurotor hálot fori giyé goi, ar thiañ foicá beca beci musibotor hálotot lagedde ettún 12% foijjonto faiyé dé, ar endilla 14 lak foijjonto Rohingya iínottún háiti loiti beca beci muckilati hálot loiyóre samna gora forer. Ar Bangladece háliga gain zimmadari adai gorí no faribó de yiánolla añára duniyar torfóttun sairgán nozoriyar uore beggúne mile fán hotábattára hoiyúm buli acá gorír. Añárar bos bana hotá loi no óibo, action or uore yó a foribó buli hoiyóre yó ibár torfóttun hoiyé. Eçé ek lombor or mazé ziín niki Rohingya ókkol asé, itarar hefazoti entezam facilitate gorí diya foribó, ar onokkoda rukawot sára fura fura hána finar modot foóñsa foribó, ar uggúa Rohingya zatir hañsé. Baade ziín niki international engagement Rohingyar mabalar babote Bormar loiyóre lagatar táa foribó, ar ziín niki regional envoy ókkol asé, iínor hamor yó kodor gora foribó, ar ziín niki Rohingya ókkolor hána finar modot asé, grohónor zorurot mutabek zedún lage edún diya yó foribó, ar añára ziín niki mocowara goríyum híin, hoiyé de hotá híinor uore beggúne mile fán endilla goríyore goríyum, ar hamokkadare goittí añára endilla zulum ódde dekíyore híanor mazé ulda zaliyó fari, sóiyi zaliyó fari, beggúne tuáñrar nozoriyar uore hotá, hotábattára hoiyúm de híinore tarár zorurot mutabek hamó fán añárar torfóttun gorí zaiyum buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá, zibá niki UN Secretary General or torfóttun hoiyé de híin Bormar hálot beca beci hóraf, híinor mazé hámoka hál ówa foribó, aijja din yián moka duniyar muúntu aiccé dé, yiánor mazé mabola honókkada notija niyola foribó en hoiyé. Baade zibá niki special envoy asé, ibár torfóttun honókkada mabola hál ówa foribó, niyola foribó, endilla hoiyóre yó hoiyé. Ehá, zibá niki Rohingya koumor torfóttun Miss Wai Wai Nu, íbaye boyan diyé de, añár nam Wai Wai Nu, añí Bormar hás goríyore zibá niki executive director, founder, zibá Women Peace Network, uggúa organization, hók goródda, maiyafuaindór hókor baabute, cántir baabute. Íba uggúa Ruáingga héng hoiyóre nohó, íba organization or torfóttu giyé héng hoiyóre yó hoiyé. Ar híbar torfóttu endilla arek zonoré cúkuriya goijjé, baade hoódde, yián ekkán Bormar mabolar baabute historic mouka, ziín ammare deri foijjonto zulúm ói aiyédde híyere, ar yiánottún hás goríyoré añárar koume becá-becí zulúm háiye de híin ehón hótom ói zogói. Yiánolla bóliyore hár uggúa ethnic minority, Keccingottú Ruáingga foijjonto endilla becá-becí zulúm hádde deri ói giyé goi. Ar endilla gór sára bari sára ói zargói, zulúm hár baade zulúm ottisari ókkol góttu niyalai de féler, ín deri ói giyé goi de yiánolla bóliyore war crime ókkol goijjé, insaniyotor hélaf crime ókkol óiye, genocide óiye, ar zulúm ibáre, genocide or crime ibáre ar barbar barbar goittó di no faribó, aijja hótom gorí féla foribó. Ehón zibá niki añára conference cúru goríyum, ibár mare endilla bodolaur cúru goríyum, ar ahéri notija ekkán niyala foribó, ar temporary fix ziyán niki asé yián hótom gora foribó. Ar uggúa endilla future, endilla uggúa rasta loiyóre future bana foribó, ziín ammare ar uggúa Bormar zatiye faida fafan. Yiánolla bóliyore añára endilla mabala yiánottún statement niyalaiyore endilla dure zai no faijjum. Yiánor bodola ammare sóiyi mechanism uggúa gora foribó, ziínor zoriya endilla mabala iínoré monitoring gorí conference ibáttún ekkán result niyala foribó, yián ekkán sóiyi time. Ar endilla hár ekzonor awasore fúniyore sóiyi faisala mumor future or babote loiba buli añára acá gorír buli hoiyóre hoiyé. Fúañti fúañti endilla ziín niki kotole amor rasta ókkol asé Arkanor bútore, iínoré hótom gora zouk. Ar military council or torfóttun lagatar endilla zulúm ottisari ókkol Borma agagura gorér. Ar endilla ottú filin loiyóre hámla ókkol gorér de, ére maiyafuain, gurafuain, bura manúic becá-becí morer. Arkanor mare ziín niki Ruáingga koumor genocide óiye, ar ítara lagatar zulúm hát ókkol asé, ar sáf gorí Arkanor zominor ziín niki Ruáingga cisbiz ókkol asé borbad de félaiye. Ar ziín niki military council asé, ítara hána finar modot foóñsito no donor zoriya Arkanor mare Ruáingga ókkolore endilla hána finar modot foóñsi no faredde no farer, ítarare dhal hísabe estemal gorér, baade zulúm ottisari ókkol gorér, 2007 or mare genocide ibá hótom no, ibá lagatar soler buli hoiyóre yó hoiyé de dahá giyé. Baade ziín niki Mog bagi asé, hítara yó ódode endilla zulúm ottisari ókkol gorér, ar ziín niki Mog bagi asé, ítara becá-becí town ókkol kobza gorónor baade lotiyóre ziín niki military council e goittó de zulúm asé, híinoré lagatar ódode hé torika loiyóre gorér, ar endilla tará yó Ruáingga koumor hañsé hána finar modot foóñsito no der, ar ziín niki Ruáingga koum asé, hítarar loiyóre ódode tará ducmoni hásil agor dibá niki torika accíl híbare gorér, ar híinor babote UN or torfóttun honó ekkán endilla Arkanor bútore hána finar modot gorédde nái de hoek bosór ói giyé goi. Ar ziín niki military council asé, hítara zendilla inkar goittó, endilla Mog bagi yó inkar gorér. Ar héçiyar mabalare UN or torfóttun ziín niki report niyalaiye, híinoré ódode military dil goríyoré publicly inkar gorédde dahá zar. Ar military ye zendilla Ruáingga koumore identity Ruáingga buli hoiyóre endilla buzai félaibolla kucíc goijjíl, héndilla ódode Mog bagi yó torika ibare estemal gorér. Ruáingga honodda Arkanor mare guná ói giyé goi. Ehón ziín niki Ruáingga ókkol Arkanor bútore IDP boniyóre 1,20,000 foijjonto asé. Yá baade iín endilla agagura Ruáingga ókkolore bañcá bariyóre tákibolla Mog bagir torfóttun mojbur gorí félaiye. Ar héndilla bod Ruáingga no, Kammen, Daine, Mrum, baade oinno minority ziín niki Arkanor mare asé, ítara yó lagatar endilla duk tokolif ókkol loiyóre samna gorér. Ar ziín niki hás goríyoré am group ókkol asé, héndilla Bormar bútore am group ókkol, héndilla Ruáingga koumottú yó am group ókkol asé de, hítara yó military loiyóre mili ódode héndilla zulúm ottisari ókkol public ókkolore gorér buli hoiyóre yó héndilla íbar torfóttun hoiyé. Yáni Ruáingga nadiya dujjé de ítara yó Ruáingga ókkolore zulúm gorér héndilla hoiyóre hoiyé. Baade héndilla Mog bagi ziín asé hítara Ruáingga koumor military yáni átiyar dujjé de ítarar loi taalukat asé buli hoiyóre zoriya banai Ruáingga public ziín asé ítarare zulúm gorér héndilla, ziín niki conference asé, ibár zoriya hás goríyoré mabala yiánoré hótom hámoká gorá foribó, ar Ruáingga ókkolottún héndilla ar muúmikká zulúm no fán, héndilla Ruáingga koumor ekkán faisala duniyar muúntu hás goríyoré añára aiccí, ar tuáñra añárar mabalagan hál gorí do buli hoiyóre, íbar torfóttun hoiyé, ar Ruáingga koumoré endilla wafes zaite izzot sáte hefazot za foribó, kintu international observation or bútore táa foribó, duniyattún hefazoti entezam loiyóre Ruáingga koumoré hefazot gora foribó, hána finar modot foóñsa foribó, ar zeén tará zulum goijjé ítarar insáf gora foribó, ar héndilla duni zati mili zuliyóre táke de yíanoré toiyari gora foribó, ar endilla mamela muúmikká no fán. Zettót mare genocide háiye de hítara lagatar zulumor mare basi asé, yíanor mare ehón thaim no de, thaimoré borbad don. International community zin asé, ítarar torfóttun Arkanor mamelaré joldittú joldi intervene gora foribó, ar ziyán niki zimmadari asé, R2P loiyóre endilla Ruáingga ókkoloré hefazot gora foribó, ar Bangladecór héçagottú border cross gorí endilla hána fina foóñsa foribó, humanitarian corridor uggúa bana foribó, ar Bormá de Bangladecór border oré estemal goríyoré public zin asé híinoré hefazot gora foribó, ar zin niki zulum kur ókkol asé ítarar uore sanction laga foribó, ar zin niki public ókkoloré zulum ottasari ókkol muúmikká no fán hefazot gora foribó, ar Arkanor mare óiye de mamela íinoré azadir sáte saik goríbolla uggúa committee bana foribó, ziínoré hálot ókkol, sobut fottor ókkol dola goríbo. Ar endilla no goríle honó ottót mare Ruáingga ókkol endilla Arkanor mazé zai no faribó, ar Ruáingga ókkol oinno mikká za no fare fán héndilla ekkán hálot bana zouk, en hoiyóre hoiyé. Ar Ruáingga koumor zetót héndilla sáñza no dódde óite gile zetót barát tákibo, ar ibá héndilla history mare aró lamba ói zaibói goi, zendilla niki 1978 or mare, 1991 or mare, 2007 or mare, ehón lagatar soledde iín Ruáingga koumor zulum ottasari ókkol asé de iínoré añárattún hótom goríbolla sai, añára yó Arkanor mazé mili zuliyóre cánti sáte tákibolla sai, hás goríyoré tuáñra beggúnoré hás gorí, tuáñra nizoré nize sual goró, tuáñrar sukór muúntu ibá barbar barbar kiyólla ódde, yíanoré ekkán báfi só, endilla zulumor pattern ibá kiyólla ódde. Kiyólla hoilé Ruáingga koum uggúa alog alog goríyoré ethnic minority ziínor mare hámica clear juab óilde. Aijja héndilla 70 bosór foijjonto Ruáingga koumor uore zulum soler, kintu híinor mare honó hotá hótom no ódde kiyólla, zeén tará zulum goré ítara sáñza no fonor zoriya. Yíanolla buliyóre, yíanor mare ahéri ekkán faisala nama óilde asól zoruri insáf fua foribó, zulum óiye de ítararé sáñza diya foribó, ar Ruáingga koumottún Arkanor mare fuán hók faiyóre self determination ziyán asé, yían azadir sáte gorí fara foribó. Endilla hoiyóre hoiyé, ar iínor uabaiti duniyar muúntu endilla soft diplomacy torika loiyóre am no óibo, mozbutir sáte clear action loiyóre gora foribó, thaim borbad di faida nái. Yíanolla buliyóre Ruáingga koumor zindigi, fara, dec, zomin, thon banaite duniyattún hámaka ham gora foribó. Fúañti fúañti ASEAN decór torfóttun fañssán proposal diyé de yíanoré yó military gorónor mare nakamiyab óiye de yíanolla buliyóre Arkanor mare ehón háito loito no fadde, ítarar hañsé hámaka hána finar modot foóñsa zouk, lagatar gora zouk, Arkanottún baire de ítarar yó protection international law mutabek gora zouk, ar ziín niki kanuni bebosta loiyóre ham gorédde kuçór mare iínoré yó héndilla support goró tuáñra, ar héndilla tuáñrattún furafur sobut ókkol asé, tuáñrattún power ó asé, yíanor mare baki asé de ki óilde, tuáñra siyasi monca ziín asé, iínor zodi táke de óite gile mamela iín hál ói aibó. Yíanolla buliyóre Bormar public beggúne insáfolla buliyóre dorhás gorér, zulumoré hótom goró, saf diya bon goró, ekkán cánti democracy ola dec banaibólla historic point ekkán tuáñra conference ibáttun niyalo, ahéri ekkán notija. Eén hoiyóre YONO r torfóttun hoiyé de yíanoré yó zanai. Onora bái ende beggúne buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.